Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot ni kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Kari, itipyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod, anak kao. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayo. Naglalang tao ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agi biyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay, talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid iti lugar tayo. Ngam kasla nabaybay-an tayo tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyon na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng kentrutas Kasano amakunam akurang, kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anatan. Kurang ko naklangaruneng. Diyay ko man nakaadado tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umdas na ita? Kaya't ko diyag lapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasap tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Jak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. Mada makita yung gilaklako dita iti lote. Ibagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay. Awan matlaeng ti serserbina. Amo Marson, jak man maawatan ti ugali day di asina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod, pulbud pa'y. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Ana, duwata ti makisarita kin ko ana. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatan. Isa ako na amangala kano iti tangdanan na amang suka iti bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaang, Sheena? Sa bagay mo't kat di. Plano nga rod apatakdaran iti dadakkel a building, kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak data. Sana kas kada kayo. Sakto laang ti matagtaggadan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika talaga, Marson. Apay ni adi ka nagsasao itay. Awan nga rod ti ganas ko ang makisarita iti kas kanisina. Anya? Well, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan ti lapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod,
Isu adya akong agsayang iti oras adungag kadag iti istoryana. Awan mo't lang, Sir Servina. Inso, lakay. Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta napanunot mo bakay. Wen, lakay. Mayat matlang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umado. Angem, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknen tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo, lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, angem kunak nga may napadakkelak daytoy balay tayo. No para kanyak, mayaten daytoy balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakayt. Angem, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo matijay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen, lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmat iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala. Padasen tayo man agpaiso ti agtaraken iti dingway. Bareng mapaduras tayo. Wen, lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo. Noan niya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamutan. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga nada pa'y makangag, kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan, tapno planwakon, no anya ti aramidak, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makambo iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaang ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at matlaan ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayo bakay. Ijay ka di karuutan, lakay. Wain. Taison tao ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknen tayo. Ay, un alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo, lakay. Ti panagtitinulong. Ket sapay lakuma, ta saan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uy nga raud. Sapay ko matagtultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinirasyon. Agpaiso na nang. Pagbalinan tayo nga animal farm, di bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagaran akong makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wala na, saan ko mat nga ugali dayta? Nasayaat mat no kasta anak ko. Ken saan nga min nasayaat nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wala na, amok dayta. Nisi na akaadalak Adakas na nga ugali na. Parang maglaunay.
Bay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladan. Wala na. Manong Pedro, kayat nyo ka dito bumaknang? Ta sino ko matitao, andi na kayat ti bumaknang, Simon. At dalata, manong? Kalukwan. Amin na tao, harapap na ti bumaknang. Apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natalina ay apa nagbiag. No sika, tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, dagiti arapap ko. Tsak amukin ka, Simon. Magure ka man. Apay damdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin ising-asing ko, Manong Pedro. Anya deta, No kayat mo, ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumat ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay da Manong Pedro. Di agbiro ka, uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo. Awan mo't gayam. Gusto timbagan na Simona. Nayunak ti pamulaak kat no ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso jimbangi na sityo. Apag iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya. Di na mo't lama si kaso. Masit lang timulmulan na. Di na siguro kabalan, no awan pagpuunan na. Sa anak ang mamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko. A pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan. Sana bale? Basta padasek latta akasarita. Agasan man, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasaw? Katuan ba't? Agasan man. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isabak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta, bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod taumado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, katuan Ay, gayam. Istorya ak man gayam kanisina. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom sina. Bumakbak nang da Margaret. Kasano ko may bagam abumakbak ng damarson? Wana. Gaputan na lawat ti mulmulanda itinatangkan prutas. Ado tila ko da. Kananayunan man ang ti pagkwartaan da. Anya? Wan sina. Apay, di mo amo analawat ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sina. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawang mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada Margaret. Kasla nalawlawang at ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasak lang ti anak, kat sak lang ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramidan, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mo. Anya? Wan marason. Makla at kantulangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret?
pudno ka di. Wan, Sheena. Apay ka di. Amangan mo't nawapes ti amin at arakan nyo. Anya? Ay, saan kumamat ang kasta, Sheena? Mabuisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Italang day ta Sheena. Ato ti plano ni Dadik apagkwartaan mi. Saan ka nimat ang makikumkumpitan siya? Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si kantumit ngamin, Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na nakanyak, anasay-saya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Ay, Apay nga katawa ka. Ay, talaga nga imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga akit din ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaabak. Mami, ada kaya mon Animal Farm da Margaret? Apay saan mo't nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabaalan ti ama ni Margaret. Apay kumaasaan a kabaalan ni Daddy. Anya, Gusto akmat, Mami. Nasken ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasa. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayam nga gilakaw. ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan ng anak ni Inso. Kasta ka day. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, titurungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Kari, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika dan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan amaknak ni Pedro iti naapit na anateng. Iso ang nagpanunot na ito iti pamuspusan, tatlo adda abumaknan. Dalawa mattibakan ti alote damang inso. Iso ang napanunot na ti agtarakan iti baka kan kalding. Iti matpagadalan, kanayon nga agparamag ni Sheena, banag apakasurunan ni Marson. Tultuladan ni Sheena ti ugali ti amana, banag asa na kanunungan ti inana. Papagaya, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas na pauluhan. Karita, itibiyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka ah. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kaya ti kasjay nga ugali ti anak ta.
competitive launay. O di nasayat no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din ti kasday. Kun Wan tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. anya, Wan mirna, ore po utam ti kuna. No kasta ka na yun ni Sina. Kabaalan nan to alabanan ti amin na karit itibiyag. wen ngam nalabas. Agasem ti kunana. Kayat na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Padarod katulungak iti plano. Ay na Pedro, imbes a panuyuyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kasjay nga ugali. Jak kayat nga agbalin a managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Kat addan nakasarita nga ahente, umay dakan walaen. Ay nasayat no kasta, Dunyor. Tapno makalako tayo matay. Uwan nga raw manong insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng, natay damat. Anya? Uwan nga raw manaw. Siguro, gaputan na iranak ti panaganak na, iti matutudaw. Sayang nga raw. Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga kasta ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, uwan nga raw. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sabagay matkit di Way, Dunyor. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Uwan manong, kahit kasanaw, umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga umay na. Saan ko masigurado, Dunyor. Ngam no bilang sa anak ama ka umay, na kayon tulatan ti makamaw. Ay, katun manong. Talaga nagbaliw ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matan dagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti animal farm. Iso nga inot nga imado dagiti dingwan mi. Uwan nga rod, Margaret. Ket dakkel ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may sanitatang ko nga inala na, nga agtrabaho kada kayo. Kat dakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod aday di farm, ison ti mga asikaso kadagiti dingwan nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dalata pakitangdanan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Hanggang no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot lang Tawan ti agtrabaho i farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga naangaw ka. Insaw. Amang ano, kaya't mo tagila ko iti time. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ora di saan mo pinasukay ano isaw? Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya, Uwan, Pedro. Day talang amin, ti adasa ni Kwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to day ta, pangalanan taw iti pagbiag na. ora bayan na kitinangin na, di ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Gam talaga sa anak nga agilakaw iti lutek. Sana balay, may samot ti anak mo. Kano manayan ti adda sa nikwa mapangalaan nan tao iti pagbiag na. Manong insaw, asino di kinasaritam itay? Di Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan Dunyor, pilitan na nga ron nga agilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw. Awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. Saan lakit din amakmapnak itilote na? Kat no nalawat ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Uwing nga raw. Siya pa'y ipilit na ti gumatang.
Paginteresan na kay di bakantay, alutay. Ano saan ko mat ngay laklako dayjay. Ay katun na manaong. Sayang no ilakom dayjay. Anyat mo tayo ngay. Ang mga no mapatakdaran yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Uy nga raw. So ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to dayjay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na niya nga insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka, saan anala ka ti gumatang itilote. Ininot amulmulaan da tilote na. Iso abaybay amot ko ma. Apay ngamin ayang nga aginteres kalaunay. Nalawang mo't timulmulaan tayo Angam tagi kurangam. Mangkita ka laangan iti sabali a pagkatangam. Ilang insaw, tinalawat tilote na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw brag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnag ka kuman iti adda kada tayo. Talaga mo niya, Margaret. Anya ka di manan ti bagbagam, Sheena. Alukuyam man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Hay, pangaasim, Sheena. Awan amok may papan iti day tabanag. Bayam kumaadag iti dadakkel tayo ti ang sasarita may papan iti day ta. Anya? Husto timbaga ni Margaret China. Saan tayong amo ti maipapan iti day taabanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Taayong namday ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, China? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan, Sheena. Marson, kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaang iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon. No linakwan na kuman ni inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang aladan na ibulo sa baka kan kalday. Ang naman niya nga rod nga kat di namit kayat, Manong Pedro. Alangan matapilitan. Pampanunutek nga ron no niya tiaramidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadak na dyan pagbalingan nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas na? Kaya't ko lang di maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no, agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga rod di maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kayo ti agadal. Masaduta kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi atukad ti kolehiyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga ron ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Isa masaduta ko. Kaso no, anapasamak ti kasta. Kulak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid may mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maihulo ti agadal. Sana bali. Nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy ang mangidaulo kadagiti trabahador. Unay kamatan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang tagtrabaho iti garden. Sa anak mo't magtrabaho. Idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agub-ubrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan.
Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adumot gayam ti bagsak na. Katita, di nan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-allukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balikan o, tadamot da ito plantasyon tayo, kat tumulong latta ka no. Sa bagay, husto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa balilatta no adda tinagadalan ti anak ta. Tapara matlang kan kwa na dayta. Panunutem man anay bagmir na. Andat serserbi ti adal no awan mat kwarta. Kwarta tinapatag kita. No para kan ka, Pedro. Ngam panunutom ko mamot ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutan? Apay nga inso. Adamot tan naglinis iti dayjay abanda nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabali ano jay kukwamot ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti bedang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay, talaga alimampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin Apay nga kastamot tan. Ay, tinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag, tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo, ngagparaspas kayo dito, oy. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na, agaputa, pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol, iti pakitang danan na. Kaya dito iti insuro na, pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di nakadiinsuro ti boundary may. Limabas kayo ng aminan. Anya? Limabas kunayo, Manong? Well, di taayan ti puon ti akasa ti nagbagdangan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohon nga ingkabil dagiti panglakayan mi iday. Pasensya kayo, Manong Inso. Tinsuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yo, kat ide ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isarding yun, ti agparaspas. Sa nabalay. Tangdanan kayaw, dito'y pinaraspas yaw, aparte ti lutay. Saan Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na, no, limabas kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan ang yaman na kabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro, tinsurok a boundary. Ang mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Apay ka di, Simon. Kat no sa baliting suro na a boundary kada kami. Iso limabas kami tilininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso de dinalusan me. Ay, nagloko mat dayjayan a Pedro. Ket no ije ayan ti puon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadya puon ti akasa ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray sa anda pa'y nga agsubli inton bigat. Kasaritak pa'y ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguro Kasano, adumot gayam ti bagsak na. Huwag nga rod Kunak man no nalaing day di a tao. Nalaing lagayang agparamag. Bay amon. Saanin nga iso ti pagsaritaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dyan in istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day chay. Anya? Talaga ang gagara da. Imposible man saan da nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga no kayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang.
Takas na unay ti panangay ayo na nga agila ko. Ngamsapay ko maa, tadinan ituloy no anyaman ti dakas apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom abound deriyo kan ni Inso, kadagiti kakadwa na anagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak, alimmabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka na ang nagdalos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugi ti plano, Mirna. Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ta alawas na pauluan. Karit, itipyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsardang ni Sheena iti panagadal na, gaputaado ti bagsak na. Iti may sangal daw, nang bilin ni Pedro iti manglinis iti lote, ngam sabali ti insuron a boundary, isu alimmabas iti sanikwa ni Inso. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ta alawas a napauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary ka ni Inso kadagiti nagdalos. Naibaga ni Simon Kanyak alimmabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka na ang nagdalos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag ada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wag, nabainanak iti dinayaan lugot nga ilako ti gatgatangag. Isa day tuyen ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kag saul ti kastamer na. Tanong baligi iti plano kat bumaknanak. May ranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado a kinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumatlaang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Jay-jay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bali tagkakalugaran tayo matlangan. Sa bagay. Agkit-kita kayo lata. Wan Marson, kat anyang iti plano. Agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo? Makitang danak langan ije farm yo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak kini tatang. Tauray siya. Jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang ije farm. Barang makaduras tayo pa.
Nagturpusen dagiti kaadalam sina. Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko nga misuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa na diploma da. Uray awan mo't panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrek tayo a kwarta. Huwin na ngam saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti protasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunak manan, mami? Kabaulak ti amin. Apay ka di akas la mariribo, kan kalaunay, Mirna. Ay, parikot kong harod ti anak ko. Di na kaya ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na, manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador akanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya mo no apay akas jay matan. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo, meron na. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wan, manang bebang. Di da kapilitan nga agbirok iti panggedam no kayat mo ti tumulong dita o anak ko. Wan tatang, jak kaya ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurduro as mati plantasyon tayo. Kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayon to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduraas tayo umitail. Kat sapay la kumatag nanayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kaya tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kaya itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita pa nag-aapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti daduma akayat dati kwarta. No anya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo tikid daw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan tibang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta? Binilin mo dagiti dadduma at trabahador, anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayan naklaang itararamidag kunakmag. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapu iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. Saan di ka man kundi sa ulit, Mirna? Naawanan ni Bagam, hagtalnakan. Derek, agayin ayat kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sina. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adakmat dito eh. Napinpintasak mong iso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam di naklangamin pagan ano. Ngam, itatay bagakon tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Katsapay kuma. Tamaibaw ingon ti panagayat mo kanya. Enso,
Minulaan damot tan ti upat akinan lang dyan nagbadengan nyo ka ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka nga ure alain danday jay. Agam, amangan no isumot tan ti aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro, mapanak ije balayda. Sapay lakuma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adi na mutlaing kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agum ba't gayam day jay? Win nga raud. No inlakok siguro jay gatgatangin na iday, nalabit adi na inaramid ti kastawi. Ay tagisayang akmut ngamin no ilakaw. Nagpintar ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ida pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay da ito niya inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta inso. Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto metinday jay. Makontinto ka ko man iti inalma na malutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami inso? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insurum a boundary. Anya? Ngem ulitak Pedro. Itid kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow, limawat italon tayo, amani. Nagado ti bunga di okra kan parya. Naghinya pa ita ti presyo. Oh, abay akas na saan kaya maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan kat inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat ko paikit di asaan ko maanag bunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya mo kan kamani. Kanayon mo akontraan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laang mat ti pampanunutan na. Kayat ko atog nga rin, gaputa saan ang maiparbang anak ko. Kasanod no ikarunan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaan. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradap tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dati may baka. Anya dayta, Derry? Lipatan na kon. Anya? Namapay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Ni pailaang matsin. Pasensya ka, Margaret. Ngam kala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Daddy. Di kalapdan iti kayat mga aramitan. Namsapay ko mata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asinan. Kat sapay ko mata naragsak kayon to. Nagwinaswas kami ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan,
Nariknak lang, ani gayam, sina ti ay ayat. Anya? Ni Sina tinangisukatan kan ni Margaret? Uy, kat panagkita, doon ni sina ti asawag. Nasaysaya to ti biyag mi. Kaputabak nang. Anya? No kinabaknang laan ti kayat mo. Baknang madda Margaret ah. Nabakbak ng dasina. Di ka man makibiyang ka na kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Ita lang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputan ni Sheena tinangisukatan na kanya. Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon, Margaret. Ag-move on ka kikdi. Makasapol kan to iti lalaki, amang ipatag, kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputa na ibawing mo matlaangan ti panagayat mo kanyak. Uy, sina. Namiris ko nga ay ayatan kamat gaya. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ay ayatan kakat nga rod. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di akakompetensya tayo iti amin abanag da Sheena. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kwan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek di ayan-ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daddo maalote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinoblaw. Apay akas to eh. Datayo ka di akanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latan ti amin. Sana bale, ta saan la amay-may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumtang to ti aldaw amakita tayo ti lawag. Kung nagtumay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akas to'y tinapasa. Oops! Di nakpabasunan. Katsapay ko man, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di nagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga aldam? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanasan, amangan no siya tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiamo kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gaputa ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutad na ti relasyon da ka ni Margaret. Gaputa siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki,
Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, Mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami kani Derek. Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro dayta nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay, abam, lagi ti kakalwam, kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot, lagi ti mula da insaw. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay uta alawas ang napauwan. Karit, itibiyag, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Pinapalabas imparupan ni Gringo kini Rafael ti panagsina ti Dalanda tangay saanan nga interesado ni Rafael iti kinabaknang. Pinmanaw mutlangarod ni Rafael iti ayan da Gringo. Intuloy da Gringo tinagsawar iti rancho. Sinurot dati may sawaig ket iti pandagnada dandan iti tinukawan ti uleg ni Gringo. Pinaltugan ni Burton ti uleg amang tukaw kumakin ni Gringo. Itimot ayan da Luciano, ingkagumaan na tinapan iti lugar, apakatan nawagan na iti balite, anakakitaan na iti lakasa, anakasarakan da iti bangkay, da Don Esteban kanla kay Josep. Pinampanunot na, no addapay lang ata iti sirok ti balite, tinasawa lakasa. Itagagayem, adtoyin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro, un sangre! Kakal, ti utang dahil di Don Esteban, iti grupo, Gringo. Diyak na nasasao, iti sabali da ito'y. Anya? Juan, dakal, ti utang dahil di Don Esteban. Kat, ti sapsapulen tayo at kinabaklan, ti kayat ko, apagbayad na. Anya? Sana ka mamati iti bagbagam, Burton. Anya? Anya kumamat tinakauputangan dahil di papa iti grupo. Awan naman! Ti bagbagat! Tawan kayo mat idi! Dito yung asyenda! Kasalawan nakautang dahil di papa kada kayo. Ago! Hindi mo amo, Gringo! Tatlo pagagkan ka. Kabagyat ti maysa akasosyo dahil Don Esteban ang negosyante iti baka. Agabang dahil iti baka kat ilako na matlaing. Dahil Don Esteban ti maysa alaklakol na. Ano? Kat itinauti. At saan ang nabayadan dahil Don Esteban? Ang magdagay, pasak ide, pinangisirek, iti rancho, iti lima, abaka. Imposible dahil tangay bagbagam, Burton. Saan ako na mamati? Ang tagal ka! Angan mala! Saan na balen? Panabayagan ang dayjay nga utang dahil Don Esteban. Sino tinangbayan? Si Milircon.
Babaen, ti panangukod mi, kadagiti na dumaba kay ti rancho. Hindi ti malaw kami. Makapungtot ka, Gringo. Awan marami dam, panalpasan. Ken, bayat ti utang dahil doon ni Esteban. Di inukod mi idi. Imanaw kami ti rancho. Iso at di ka madalagan. Nabayatan ng ti utang. Dahil doon, Esteban. Saan nga agaw-awid ni Gringo Sevilla? Isa ang madandananak. Pagigyanan na ngay. Ijay rancho. Matlag ayam. Awan mo't pa kay sagmakan na ijay. Sabay saan mo't nga ubing ni Gringo apagdandan agam launay idita. Amangan no adda makauna kad akwada. Makauna. Iti anya. Amangan no addan nakauna nakabirok iti naikali a kinabaknang. Kat awanin ti mabingay ni Gringo. Apay Julia. Day talatan na ikali a kinabaknang ti pampanunutem. Sayang mat dayjay no sabali ti makakali. Napagkad ti kasta. Kasta ti ko na dagiti dadduma tadida kayat nga agkali dagiti makaammo iti ayan ti gamon. Panagkunaam. Ikan na ka ni Gringo.